Sainteté. L'univers crie sa majesté. Chantons gloire et puissance, force et louange à l'agneau immolé. À l'agneau immolé. Les ténèbres ont reculé devant l'œuvre de la croix, devant l'agneau immolé et le sang versé pour moi. Tous les anges de sa sainteté. Nous saluons les amis auditeurs, où que vous soyez, recevez le salut du calvaire. Míedo gbe na toɖola veviwo afi ɖe sia ɖe ke miele la mixɔ Kalvari ƒe gbedonamewo. Le Seigneur du haut des cieux se souvient de vous et il se rappelle de sa sainte alliance. Eye aƒetɔ la le dziƒo ʋĩ la le ŋku ɖom mia dzi eye wòle ŋku ɖom yeƒe nubabla la dzi. Le Dieu des cieux nous envoie vers vous Dziƒoʋĩtɔ la dɔ mi ɖo ɖe mia gbɔ pour vous annoncer la venue de son royaume sur bena terre. Yeaɖe gbeƒã yeƒe fiaɖuƒea ƒe evava. Le royaume de Dieu est annoncé depuis les temps de Jean-Baptiste. Aƒetɔ la ƒe fiaɖuƒeawo ɖe gbeƒãe tso Yohanes ƒe game ke. Et ce royaume apparut en Jésus-Christ. Eye dzi fiaɖuƒe ya eve me to eɖe ɖokui ɖe go to aƒetɔ Yesu dzi. Et le Dieu des cieux a promis l'entrée dans son royaume à tous ceux qui entendent sa voix et qui, dans un déversement de leur cœur, acceptent l'œuvre que le Christ a accomplie pour eux à la croix. Eye dziƒoʋĩtɔ la do ŋugbe ne ame sia ame ku ɖe eƒe dziƒo fiaɖuƒea me ƒe egege ɖe me le ame yiwo katã alɔ̃ aʋu woaƒe dziwo na eyama. La fin de toute chose est proche. Eye nuwo katã ƒe nuwuwu ɖo. Et Dieu, pour assurer un avenir serein et stable à l'homme, a créé un nouveau monde et veut introduire tous ceux qui entendent sa voix, tous ceux qui viennent à la croix dans ce nouveau monde, dans ce royaume. Eye Mawu kple susu bena xixe yeye yi ke eyama ŋutɔ le tutum ne yeaɖe mɔ na amewo katã woage ɖe me hena ne woaƒe ededienɔnɔ la le ɖe yeƒe gbe ɖe go ne ame yiwo katã le yeƒe eŋkɔ sem. Le monde présent E, xixe egbetɔa est accessible aux forces des ténèbres. E, vivitime ŋusẽwo alo gbɔgbɔ baɖabaɖawo kpɔ ŋusẽ ɖe Il dzi. y a des maladies, des maux de toutes sortes. Eye dɔléle kpakple vevesese vivivowo le. Il y a la mort Eku hã le. Et le séjour des morts a sa gueule ouverte pour engloutir les gens. Eye tsiẽƒe be agbowo le ʋuʋu be yeami amewo. Mais le royaume que Dieu a établi par Jésus-Christ et par le sang de sa croix, ces choses auraient disparu de ce royaume. Eye fiaɖuƒe yi ke Mawu ɖo to Yesu Kristo gbaku yi be eʋua dzia le fiaɖuƒe ma mea nu siawo abu keŋkeŋ womaganɔ anyi o. Dieu ne vient pas par Jésus-Christ et par l'œuvre de la croix embellir les choses de ce monde présent. Mawu meɖo yeƒe fiaɖuƒe anyi kple susu bena yeaɖo atsyɔ̃ na anyigba ya dzi be nuwo o. Il vient carrément nous annoncer un autre royaume. Eva tɔxɛ be yeaɖe gbeƒã efiaɖuƒe bubu. La venue de ce royaume était annoncée et depuis Jean, cela est devenu quelque chose que nul ne peut plus ignorer ni mettre de côté. Eye tso Yohanes dzi kea fiaɖuƒe yawo ɖe gbeƒã ya ame aɖeke mate ŋu gblɔ bena yemede dzesi alo aɖe ɖe akpa o. Nous vous l'annonçons Míele gbeƒã ɖemee. Et nous avons la certitude que les temps de leur manifestation sont à la porte. Eye míeka ɖe dzi míexɔe se bena e fiaɖuƒe ya ƒe emevava eƒe ŋutilãdodoa ƒe ɣeyiɣiawo de. Le Christ est porteur donc de la vie de ce royaume et la vie dont Christ est le possesseur et le seul qui communique et transmet, cette vie-là n'est pas de ce monde présent. Eye agbe yi ke le fiaɖuƒea me eye Kristoe nye agbe ya ƒe eɖeɖefia blibo la, agbe ya ƒomevia meɖo kadede ɖe kpe gba kple anyigba ya dzi tɔ o. Bien-aimé, d'ailleurs, la bonne nouvelle que nous annonçons, eh bien, cette bonne nouvelle n'est pas prêchée aux morts, elle est prêchée aux vivants. Eye e, nyanyui yi ke míele gbeƒã ɖema menye ame kukuwo le gbeƒã ɖemee na o, negbe ne ame gbagbewo. Oh oui, certes, nous annonçons cette bonne nouvelle aux morts, mais les morts dont il est question, c'est les morts, c'est ceux qui sont vraiment séparés de Dieu, qui n'ont pas une relation et ne développent pas une vie commune avec le divin maître et créateur de l'univers. Eye ɛɛ nyateƒe wònye bena míeɖea gbeƒã enyanyuia ne ame kuku ame kukuwo le go ya me leke be ame mawo meɖo kadede ɖe kpe gba kple Mawu o. Mais voici la bonne nouvelle que nous vous annonçons. Miɖo to miase enyanyui yi ke míele gbeƒã ɖem na mi. C'est que Dieu le Père, étant le créateur de toutes choses, annonce maintenant à tous les hommes, où que tu sois, et qui que tu sois, quel que soit ton rang, à revenir à la maison. Nyanyui sia ye nye bena Mawu yi ke nye wɔla gã la le gbeƒã ɖem na amewo katã bena ame ɖe kpekpe yi ke ƒomevi nènyea ne nàse yeƒe gbe nàva aƒe la me. Nyanyui sia ye nye bena Mawu yi ke nye wɔla gã la le gbeƒã ɖem na amewo katã bena ame ɖe kpekpe yi ke ƒomevi nènyea ne nàse yeƒe gbe nàva aƒe la me. Dieu annonce le salut en Jésus-Christ. Mawu le gbeƒã ɖem ɖeɖekpɔkpɔ le Yesu Kristo me. C'est une force et une puissance que représente la croix pour t'attirer et te libérer de toutes les chaînes, quelles qu'elles soient, afin que tu entres maintenant dans le royaume de Dieu et que tu appartiennes maintenant à la maison que Dieu lui-même a bâtie. Ŋusẽ wònye Mawu le ɖeɖem ɖe goto atitsoga la dzi be wò hã ne na ate ŋu ge ɖe aƒe la me, aƒe yi ke Mawu ŋutɔ tu ɖi ne eɖokui. La vie de ce royaume, cette vie que le Christ est venu communiquer, cette vie est encore la même aujourd'hui, depuis les temps des apôtres jusqu'à nos jours, elle continue de nous animer et de venir habiter dans ceux qui reçoivent ce message de la croix. Eye agbe ya yi ke le fiaɖuƒea me yi ke Kristo tsɔ va na la, ekpɔtɔ le nenema pɛpɛpɛ tso apostolowo ƒe game kaka na ne egbegbe. Ewò ame si ge ɖe mea, Mawu ɖoe ɖi bena agbe ma nasu asiwò hã asiwò blibo. Un royaume est un royaume. Fiaɖuƒea fiaɖuƒe ye wònye. Quand on parle d'un royaume, on parle d'un territoire ou d'un environnement géographique et sur lequel un roi que l'on connaît bien exerce son autorité, ses pouvoirs et déploie ses ailes sur tous ceux qui appartiennent en son royaume. Donc il y a des sujets, il y a des habitants donc de ce royaume. Eye ne wole ƒoƒo tso fiaɖuƒe ɖe ŋutia, enye du aɖe yi ke efia aɖe le nu nɛ, efia aɖe le ta nɛ eye wòle ɖe yeƒe fiaɖuɖu, yeƒe ŋusẽ ɖe go eye ame yiwo katã le fiaɖuƒe ma mea, egɔme nye bena efia aɖe kpakple efiaɖuƒea menɔla, egɔme nye be edu aɖe kpakple emenɔlawo. Nene be fia ma, enɔa fia ɖum le ame yiwo le edu ma me dzi. Et quand nous parlons donc du royaume de Dieu, Dieu étant esprit, c'est un royaume qui n'a rien à voir avec le monde physique. Eye nenye be míele ƒoƒo tso Mawu ƒe fiaɖuƒea ŋutia, Mawua gbɔgbɔ ye wònye ta yebe fiaɖuƒea la gbɔgbɔme ƒe nya ke wònye eye meɖo kadede ɖe kpe gba kple gota xexea o. Dieu a créé l'ancien monde et les hommes qui vivent sur la terre, avec les êtres qui occupent les airs, les eaux et la terre. Et tous ces êtres vivants, le couronnement, c'est l'homme que Dieu a créé. Et tous ces êtres créés sont dans le visible, mais Dieu vit dans l'invisible. Eye xixe yi ke Mawu wɔ xoxotoa yi mee míakpɔ Mawu wɔ nuwo vovovo ewɔ lãwo wɔ amegbetɔwo tsɔ ame kɔ ɖo eta ne leke ƒe nuwo la le leke ƒe xixea mea míakpɔ be nuwo le gota wozẽ le gota voa Mawu be xixe yi gblɔm wolea eye wònye gbɔgbɔ ta menye nu wònye wokpɔna le gota o. Et le diable, les esprits ennemis ont réussi à affecter, corrompre la première création. Eye abosam kpakple gbɔgbɔvɔ̃woa wo wowɔe ale gbegbe bena wote ŋu ɖu xixe gbãtɔa ŋuti eye wotsakae bena yewoatsɔ yewoƒe eɖoɖo alo yewoƒe nɔnɔmewo ade xixe xoxoa me. Mais Dieu a pris sur lui de refaire un nouveau monde. Eye Mawu le ema ta ɖoe ɖe eɖokui dzi be yeawɔ xixe yeye bu. Et Dieu a envoyé ses prophètes pour annoncer, avant même que nous entrions dans le Nouveau Testament, l'Ancien Testament, les prophètes sont venus pour annoncer la venue lointaine de ce royaume. Eye do ŋkɔ la, Mawu ŋutɔ to nyagblɔɖilawo dzi eye wòɖe gbeƒã leke be exixea togbɔ be ava va eme le ƒeƒeƒewo megbe ka hã, Mawu ɖe gbeƒã leke be fiaɖuƒea hafi ye wòva le eme vam. Et quand Israël, qui était le peuple choisi de Dieu parmi les peuples de la terre, c'est le choix de Dieu a porté sur Israël. Nous savons que c'est Jacob que Dieu a appelé Israël en changeant son nom. Et ce peuple-là, c'est par ce peuple que le Sauveur devait entrer dans le monde. Eye Israel yi ke míeyɔna yi ke nye Yakobo alo Jacoba leke ƒe be Israel ya ye nye dukɔ yi ke Mawu tia le dukɔ keke dome le anyigba dzi be to ya dzia ya ɖe Kristo ɖe go. Et selon cette disposition qui est une promesse faite à Abraham, Dieu a accompli sa promesse en envoyant son fils dans le monde. Eye abe ŋugbedodo be nuɖoanyi ke Mawu ŋutɔ ɖo ɖi ene ye wòdo ɖeke ƒe ŋugbea ne Abraham ya, Mawu kpɔe gbɔ bena yeaɖe ŋugbedodo ya ɖe go to evia Yesu Kristo. Et donc avant que le Christ ne paraisse, toutes les voix que Dieu a fait lever sur le peuple et bien entendu en Israël, ils ont annoncé qu'un royaume va paraître. Eye le egbe yiwo Mawu de asi nu le Israel dukɔa mea, egbedasi yawo nua míade dzesi bena Mawu gblɔ bena fiaɖuƒe ɖe li ava va. Il y a des royaumes sur la terre. Eye fiaɖuƒewo le anyigba dzi Et vovovo. des rois se sont montés sur l'échiquier mondial et tous ces rois ont exercé la royauté que bien sûr le Créateur leur a donnée. Eye ne míelé ŋku ɖe ŋuti le xexea katã mea, efiawo le vovovo eye wole fia ɖum le duwo dzi vovovo. Efiaɖuɖu yi ke Mawu ŋutɔ tsɔ na wo gake hã. Mais un royaume se succède à l'autre. Il y a un royaume qui commence et dans quelques temps après, on voit ce royaume atteindre l'apogée et un autre royaume prend la relève. Il en fut ainsi depuis des générations jusqu'à la venue du royaume de Dieu. Eye efiaɖuƒewo la, nenema wòvana me bena ne ɖe wu enu la, ebu dzena egɔme. Ye nenema wòli tso gɔmedzedzea kaka nane egbegbe. Et si les prophètes ont annoncé la venue du royaume de Dieu, ça veut dire un royaume dans lequel Dieu lui-même règne. Et lui-même exerce son autorité, son droit de père sur ses sujets. Eye nenye bena Mawu to nyagblɔɖi ɖewo dzi ye wòɖe gbeƒã efiaɖuƒe aɖea, enye dzesi bena fiaɖuƒe ma Mawu ŋutɔe le dza nye ame yi ke la nye aƒetɔ anyi fia le leke ƒo be efiaɖuƒe ma me ye wòaɖu fia le ame yiwo le emea dzi. Je veux t'annoncer cette bonne nouvelle. Medzi be maɖe gbeƒã nya nyui sia na wò Le be royaume de Dieu est venu vers toi. Mawu ƒe fiaɖuƒe la va gbɔwò. Et sa main est étendue pour te révéler son règne. Eye wòdo yi be asi ɖe ɖa wò bena yeaɖe yeƒe fiaɖuɖu afia wò. L'exercice de son autorité, de son pouvoir vient à toi qui m'écoutes. Eye yeƒe ŋusẽ ƒe zɔɖeɖe va wò si le ŋkɔnye se ma gbɔ. Si les prophètes l'ont annoncé depuis, Nenye bena si les prophètes ont annoncé la venue de ce royaume depuis, nenye bena enyagblɔɖilawo woɖe gbeƒã leke be fiaɖuƒea da ɖi xoxoa, cela montre le plan divin qu'il a pris le temps minutieusement de préparer. Eya ɖe Mawu ƒe ɖoɖo yi ke wòwɔ da ɖi tɔxɛ le dzadzraɖo ɖi me. Et le temps venu, il l'a manifesté. Eye eyi eyi su la eɖee ɖe go. Et par la manifestation de ce royaume, la vie du royaume commence à être communiquée à ceux qui sont les sujets de ce royaume. Eye ku ɖe efiaɖuƒe ya ŋutia efiaɖuƒea me ƒe agbe etuna kɔna ɖe ame yiwo le leke ƒe fiaɖuƒea me dzi. Jésus disait, je suis venu pour que mes brebis aient la vie et qu'elle l'ait en abondance. Eye Yesu Kristo nɔ gbɔgblɔm bena enye la meva be mana agbe mana agbe nye alẽawo eye mana wo le agbɔ sɔsɔ me. Jésus n'est pas venu bâtir une religion avec des rituels, avec des pratiques. Tu le fais comme ça, il y a des pas qu'il faut faire, un premier pas, un deuxième pas, un troisième pas. Non, il est venu communiquer la vie. Il est venu transférer la puissance d'une vie impérissable. Eye Yesu Kristo meva va ɖo subɔsubɔ be kɔnu wɔwɔ ɖe evo alo bubu aɖe ɖi o negbe Yesu va kple susu be yeatsɔ agbe magblẽ magblẽ atsɔ na. Une vie qui n'a pas de fin. L'immortalité, l'incorruptibilité sont les caractéristiques de cette vie sur laquelle nous reviendrons plus tard. Eye agbe yi ke megblẽna gbeɖegbeɖe meɖo seɖoƒe o agbe ma míatrɔ va eye míatrɔ agaƒo nuku ɖe ŋuti nyuie. C'est pour cela on l'appelle, l'Écriture l'appelle la vie éternelle. Enuwa ŋuti ŋɔŋlɔ kɔkɔea yɔe bena agbe mavɔ. Nous cherchons une vie longue, une longue vie sur la terre. Eye le anyigba dzia mi dzina agbe didi. Et cela montre que la vie dont Jésus parle, qui est la vie éternelle, n'a rien à voir avec la longue vie sur terre. Enye gɔmesese bena agbe yi ke Yesu Kristo nɔ nu ƒom tso ŋuti yi ke nye agbe mavɔa meɖo kadede ɖe kpe gba kple agbe didi yi ke nye anyigba dzi tɔa míegblɔna o. C'est une vie que nous vivons en contact avec Dieu, en communion avec le divin. Eye agbe wònyi míenɔna le ekadede kplikplikpli me gba kple Mawu ku Mawu be nyenye. L'Esprit de Dieu vient maintenant prendre le contrôle de l'être qui croit et qui vient à la croix. Et maintenant, la personne est maintenant sous la direction, sous le contrôle, l'orientation de l'Esprit et il vit en communion avec le Père et avec le Fils. Eye agbe sia la enye agbe yi ke gbɔgbɔ la ŋutɔ tsɔna dena amewo me kple susu bena amea nanɔ agbe le kadede me gba kple ŋkɔ Mawu yi ke nye wɔla. L'Esprit du Seigneur anime ceux qui sont de ce royaume. Eye Mawu ƒe gbɔgbɔ nɔna zɔ ɖem atradie le ame yiwo nye fiaɖuƒe ma me tɔ. Ils sont chair et sang, oui. Wonye ŋutilã kple ʋu nyateƒe. Mais par la puissance de la croix, Gake vɔ la to atitsoga be ŋusẽ dzia. Par la sagesse de Dieu manifestée dans cette œuvre de la croix, Le Mawu be ŋusẽ be ɖeɖe ɖe go yi ke woɖe ɖe go to atitsoga ŋudɔa mea. La chair et le sang n'ont plus l'influence sur de telles personnes, car l'Esprit prend maintenant les rênes de leur vie. Eye ke azɔ la nene ƒe ame mawoa ŋutina kple ʋu megbakpɔna ŋusẽ ɖe woa dzi o negbe aƒetɔ la be fiaɖuɖu eye kpɔna ŋusẽ ɖe woa dzi. C'est ce que la grâce de Dieu, la nouvelle alliance annonce. Enu sia ye Mawu ƒe amenuveve kpakple nubabla yeyea le gbeƒã ɖemee. Et c'est ce que cette grâce veut te communiquer, toi qui m'écoutes. Eye e, amenuveve ya ye Mawu dzi be ya atsɔ na wò wò ame si le ŋkɔnye sem. C'est ici la voix des messagers de la nouvelle alliance. Esiae nye nubabla yeyea ƒe egbe edunyuitsɔlawo ƒe Nous gbe. annonçons la puissance de Dieu manifestée dans la croix de notre Seigneur Jésus-Christ. Eye míele gbeƒã ɖem Mawu be ŋusẽ be ɖeɖe ɖe go to Aƒetɔ Yesu Kristo be atitsoga dzi. Cette puissance vient à toi qui m'écoutes. Eye ŋusẽ ya le va ne wò ame si le se nye ŋkɔ. Cette bannière est dressée pour que tu sois recueilli en Dieu. Eye aƒlaga ya wodoe ɖe dzi bena woaxɔ wò ɖe Mawu me. Et toutes les puissances d'en haut et d'en bas sont embrasées par la puissance de la croix. Eye ŋusẽ yiwo le dziƒo kpakple anyigba anyigba be tumea woawo katã wolé dzo to atitsoga ya be ŋusẽ me. Le diable sait qu'il a été vaincu à la croix. Abosam nya bena woɖu ye dzi le atitsoga ŋuti. Et nous sommes là pour en faire la démonstration. Eye míeli bena míawɔ yeƒe ɖeɖe ɖe go. Le diable a été vaincu. Abosam woɖu edzi. Toutes les forces des ténèbres ont été tenues en échec à la croix. Eye ŋusẽ yiwo katã nye vivitimetɔwoa, woawo katã wokpɔ gege le atitsoga ŋuti. Et tous les ennemis de l'homme sont maintenus captifs par la puissance de la croix. Eye ame nu yiwo katã alo ame yiwo katã nye amegbetɔwo be futɔwo la, woɖe wo katã aboyo to atitsoga la dzi. Il te suffit de tourner ton cœur vers le Seigneur. Eye esu na wò ko bena nàtrɔ wò dzi ɖo ɖe Aƒetɔ la. D'élever ton cœur vers l'œuvre de la croix. Bena ne nàwu wò dzi ɖe dzi ku ɖe atitsoga ŋuti be edɔ la ŋuti. Et de le laisser t'attirer vers le Seigneur. Eye aɖe asi le yama ŋuti ne wòahe wo va Aƒetɔ la gbɔ. Nous parlons de l'entrée dans ce monde spirituel invisible où Dieu t'attend pour être maintenant avec toi. Il est ton Père, il sera toujours là pour prendre soin de toi afin que tu ne subisses plus l'effet de ces puissances qui agissaient et qui maintenaient les hommes captifs. Eye fiaɖuƒe ya ele yɔyɔ wɔm na ame sia ame bena ne eva la Mawu axɔ wò ɖe akɔ ale bena vivitime ŋusẽ yawo katã la womalé wò ada ɖi aɖe wò aboyo o. Les prophètes comme Ésaïe 2 annonce la venue du royaume. Eye nyagblɔɖilawo abe Esaya ene le eƒe enuŋɔŋlɔ eta evea mea, woɖe gbeƒã fiaɖuƒea be vava. Le royaume qui vient va être élevé au-dessus des autres royaumes. Eye fiaɖuƒe ya ƒe evava akɔkɔ awu fiaɖuƒe yiwo katã li. Les prophètes comme Michée ont annoncé le même message. Eye nyagblɔɖila abe Mixa enea woɖe gbeƒã leke ƒe be fiaɖuƒea ƒe vava. Et tous ces prophètes ont parlé de la part de Dieu Eye aux hommes. nyagblɔɖilawo katã woƒo nu tso Mawu gbɔ ne amewo katã. Bien-aimés, ce n'est pas seulement à ceux-là que Dieu a révélé la venue de ce homme. Eye menye woawo ɖeɖe koe Mawu ɖe fiaɖuƒea ƒe emevava fia o. Dieu a mis tout en œuvre pour que même des païens, des gens qui ne l'adorent pas, soient informés de ce qu'il avait en vue de faire. Eye Mawu wɔ enu sia ŋuti dɔ ale gbegbe bena ame yiwo nye xexemetɔwo ye womedze si Mawu ŋutɔ hã, eɖi ɖe go fia wo bena esia ye ŋutɔ ye ɖo be yeawɔe nye si. D'autant plus que Dieu a le pouvoir sur toutes choses et sur le règne des hommes. Eye vavã wònye bena Mawu ɖo ŋusẽ ɖe amewo katã, nuwo katã kpakple amegbetɔwo fiaɖuɖu dzi. Et dans Daniel chapitre 2, Le Daniel ƒe agbalẽ ta vea mea. Nous connaissons cette histoire et nous la lisons toujours comme une histoire. Dieu s'est révélé la nuit dans un songe au roi le plus puissant de cette époque-là. Eye míenyae nyuie bena le ŋutinyawo me le ŋɔŋlɔ kɔkɔea mea, Mawu ɖe eɖokui fia efia sesẽ aɖe yi ke nɔ anyi le ema yi. Son nom, Nabuchodonosor. Yeƒe ŋkɔe nye Nabuchodonosor. Et ce roi, la nuit là, Dieu l'a frappé d'un songe. Eye fia sia zã ma mea, Mawu ƒo drɔ̃e ŋkume na yama. Et il était troublé sur son lit. Eye wòtsaka le yeƒe anyimlɔba dzi. Et nous vous montrons ceci pour vous expliquer la dimension géopolitique, la dimension universelle de la venue du royaume de Dieu. Eye míedzi bena mía aɖe enu sia ɖe go, ŋɔŋlɔ kɔkɔe sia ɖe go bena ne mía katã míate ŋu de dzesi ale yi ke Mawu ƒe ɖoɖo le anyi ku ɖe yeƒe fiaɖuƒea be emevava le xexea katã me. Ce royaume est venu couvrir et inclure toutes les nations et tous les peuples. Eye fiaɖuƒe sia va eye wòlé xexea alo eduwo anyigbadzi dukɔwo katã ɖe nu. Le roi a fait donc un songe. Eye fia eku drɔ̃e aɖe. Et il était tellement troublé. Eye wòtsaka le eɖokui Il a réuni ses astrologues pour lui expliquer le songe. Wò TV me kpɔlawo be woaɖe drɔ̃ea gɔme na ye. Et ils n'ont pas pu l'expliquer. Eye womete ɖe egɔme o. Mais en ce temps, Daniel et ses frères étaient esclaves sur la terre babylonienne. Eye le ema yi la, Daniel gba kple nɔviawo wonye aboyometɔ alo kluviwo le Babilonia be anyigba Ce dzi. qui n'était même pas du hasard. Nu si menye nu do go ɖe nunu o. C'était planifié par Enye Dieu. nu yi ke Mawu ŋutɔ wɔ ɖoɖo ku ɖe ŋuti, Mawu ɖoe da ɖi pɛpɛpɛ le ɣeyiɣi ma yi. Et Daniel était divinement averti. Dieu lui a dit le songe et son interprétation. Eye Daniel a, Mawu le yebe Mawu menyenye be ŋusẽ nua ɖe edrɔ̃e aɖe go ne Daniel. Mais, bon, non pas que Daniel est différent, lui-même l'a dit d'ailleurs, il n'est pas différent des autres, mais simplement que Dieu voulait parler au roi et par le roi, puisque c'est le roi qui domine toute la terre, par ce roi que cet écrit-là, ce décret, ce message aille à toutes les extrémités de la terre. Nyateƒe wònye bena Daniel ŋutɔ ta de dzesi bena yemenye ame ɖe to vovo na ame kpɔtɔe o, yem le ɖeke me o, gake vɔ la Mawu ŋutɔ wɔ ɖoɖo bena yeaɖe nu sia ɖe go to Daniel dzi be yeaɖe fiɔ efiɔ. Egɔme nye be efiɔ, egɔme nye bena enyi ame yi ke le kpɔ ŋusẽ ɖe dukɔa katã dzi kple susu be to ya ma dzia, anyigba dzi dukɔwo katã nanya bena fiaɖuƒe aɖewo le gbeƒã ɖem. Il y a un royaume qui est en train d'arriver, bien que ce royaume soit lointain et dans le temps à venir, nous vous l'annonçons d'avance. Eye nyateƒe wònye bena fiaɖuƒe aɖe le ŋkɔ ʋĩi gbana ke, gake vɔ la, míele gbeƒã ɖemee na mi. Voilà le messager qui a apporté les explications, le songe et son explication à Daniel. Eye, mikpɔ ale ye, wotsɔ edrɔ̃ea ƒe gɔmeɖeɖe na Daniel. Nous sommes retournés vous parler des temps de prophétie juste pour vous confirmer le message que le Seigneur est en train de vous adresser. Míetrɔ yi le ƒo nu tso enyagblɔɖi ƒe ɣeyiɣiwo ŋuti kple susu be míaɖo kpe enu yi ke Mawu le gblɔ na miawo katã dzi. Dieu appelle les hommes où qu'ils soient. Mawu le ame sia ame yɔm afi ɖe sia ɖe ke wole. Dieu parle à ton cœur, toi qui m'écoutes. Mawu le nu ƒom na wò dzi, wò ame si le ŋkɔnye sem. L'entrée dans mon royaume. Bena nye fiaɖuƒea me yia. Je l'ai établi pour que toi aussi tu viennes et aujourd'hui. Meɖoe anyi kple susu bena wò hã ne nàge ɖe me egbe egbe. Il ne faut pas retarder notre entrée dans le royaume. Mega. Mi magahe game ɖe megbe ne míaƒe gege ɖe fiaɖuƒe ma me o. Car le royaume est établi. Elabena woɖo fiaɖuƒe ma anyi vɔ. Ce royaume existe. O fiaɖuƒe ma eli anyi Tu ne eli vas pas vɔ. le voir avec les yeux O physiques. makpɔe kple gota ŋutilãme ƒe ŋku C'est o. pour cela la foi que nous annonçons parle des choses invisibles. Eya ŋuti xɔse yi ke ƒe gbeƒã ɖem míele ale nu ƒom ku ɖe nu makpɔmakpɔwo ŋuti. Oui, nous ne venons pas vers le Seigneur. Et le Seigneur n'est pas venu vers nous afin de nous donner des choses matérielles, des choses de ce monde. Ɛɛ mi meva aƒetɔ la gbɔ alo aƒetɔ la va mía gbɔ kple susu be yeatsɔ nu ko nyi gotagome ana mi o. Non, c'est pour nous donner le royaume. Bena ne yeatsɔ fiaɖuƒe ana mi ye. C'est pour nous donner l'autorité et la puissance qui est décernée à ceux qui sont du royaume. Ɛɛ bena yeatsɔ ŋusẽ kpakple atsekpakpa yi ke woɖo ɖi ne ame yiwo age ɖe fiaɖuƒe ma me me. Afin que ce qui a déjà dominé sur nous et ce qui domine sur les gens du monde n'ait plus le pouvoir, la domination sur nous. Ale bena enu yiwo ɖu mía dzi va yi kpakple nu yiwo le ɖu ame yiwo menye mawu menye xexeametɔwo dzia bena wo magaɖu mía dzi ke o. Oui, nous déclarons la manifestation de la puissance de Dieu par la croix. Et cette puissance-là est venue à toi maintenant pour te libérer de toutes les chaînes, pour te libérer des forces du mal, des forces des ténèbres, fait que tu appartiennes au Dieu vivant. Ɛɛ míele gbeƒã ɖem atitsoga ŋu be ŋusẽ bena ne wòaɖe ga wò wòakɔ wò dzo le vivitsi me ŋusẽwo gbɔ bena wò la ne nàtrɔ zu Mawu tɔ blibo. Non seulement pour que tu sois libéré, mais que maintenant tu sois détenteur de ce pouvoir et que tu l'exerces pour aider quelqu'un d'autre à sortir de ce monde des ténèbres et entrer dans ce royaume qui est là et qui se déploie d'une extrémité à l'autre. Ɛɛ bena menye akpɔ gaɖeɖe ɖeɖe ko o ke boŋ a wò hã akpɔ gome le ŋusẽ ya me ale bena ne nàkpe ɖe ame ɖe ŋuti bena nàxɔ eya ma va Mawu be fiaɖuƒe la me. Quand le songe fut donné au roi Nabuchodonosor, Le esime woɖe ɛɛ edrɔ̃a alo woɖe drɔ̃a ɖe go ne Nebukadnezar. Daniel a donné le songe Daniel ɖe edrɔ̃e kuku aɖe go et il a egblɔe donné l'explication des songes. Eye wòɖe drɔ̃e kukua gɔme. Et dans le chapitre 2, nous n'allons pas lire, nous vous parlons, vous pouvez aller vérifier ce que nous vous disons. Le eta evea me ne Daniel ƒe agbalẽa miayi miate me ahlẽ bena ne miate lé ŋku ɖe ŋuti nyuie aɖo kpe edzi na mi. Dans ce chapitre, la prophétie, l'esprit prophétique a saisi Daniel pour déclarer les choses que le roi a vues et qu'il ne comprenait pas. Eye le eta ya mea Mawu ƒe egbɔgbɔ nyagblɔɖi be gbɔgbɔ elé Daniel kple susu be yeaɖe ɖe go ne efia bena pour décrire les choses qui vont arriver dans les temps à venir et la venue du royaume. Bena yeaɖe nu yiwo la va va kpakple fiaɖuƒea be me va va ɖe go. Et Daniel a fait ressortir la venue de 4 royaumes. Eye 4 royaumes Mawu à partir du roi Nabuchodonosor. Mawu to Daniel dzi ɖe efiaɖuƒe ene siwo le ŋkɔ la va va me tso efia Nebukadnezar dzi. Et ces 4 royaumes vont se succéder sur l'échiquier mondial. Eye efiaɖuƒe vovovo ene yawoa, wola va woa nɔewo ɖe woa nɔewo megbe. Le premier royaume se trouve donc être le royaume de Babylone, avec comme roi Nabuchodonosor. Eye efiaɖuƒe gbãtɔa ye le nye Babilonia ƒe efiaɖuƒe yi ke dzi ye Nebukadnezar le fia ɖum le. Et il a régné sur toutes les contrées, et même jusqu'à Jérusalem. Eye wòɖu fia ɖe edu vovovowo dzi, wòɖu fia ɖe teƒe kɔƒe vovovowo dzi kaka yi ɖe Yerusalem ŋutɔ gɔ̃ hã. Le prophète Jérémie annonçait au peuple juif, Nebuchadnezzar, Nabuchodonosor va venir ici et il va vous déporter. Eye eto Yeremia dzia, Aƒetɔ la ɖe gbeƒã ne Yudatɔwo bena Nebukadnezar le vava ge eye wòakɔ miwo katã dzoe. Bien-aimés, nous n'acceptons pas les messagers qui annoncent les malheurs. Eye míeɖe kuku mímate ŋu ado ŋusẽ nyanyui gbeƒãɖela yiwo anɔ gbeƒã ɖem afɔku o. Malgré cela, les malheurs qu'on annonce sont destinés à préparer le chemin au bonheur éternel que Dieu prépare pour nous. Togbɔ bena afɔku yiwo míaɖe gbeƒã enye dzadzraɖo hena ne xixe yi ava va. Et lorsque le message que Daniel a confié au roi décrit les royaumes, le premier royaume était celui de Nabuchodonosor. Le royaume qui a suivi, c'est le royaume des Perses et des Mèdes. Eye esime ye Mawu to Daniel dzi ɖe Nebukadnezar be fiaɖuƒea ɖe go eƒo nu tso eŋuti yi ke nye Babilonia la, le ema megbea fiaɖuƒe yi agava ye nye Persia be efiaɖuƒe. Le troisième royaume qui va venir sur l'échiquier mondial, c'est le royaume grec avec Alexandre le Grand. Eye fiaɖuƒe etɔ̃lia ye nye Helatɔwo be fiaɖuƒe esi dzi ye Alexandre le Grand alo Alexandre Gã la le fia ɖum le. Et le quatrième royaume se trouve être celui de Rome. Eye fiaɖuƒe enelia ye nye Roma be fiaɖuƒe la. Et c'est ce royaume qui était venu, et c'est au temps de ce royaume que le royaume de Dieu va paraître. Eye le fiaɖuƒe enelia yi ke nye Romatɔwo be fiaɖuƒea, eya ma me Mawu le dza ato alo eye be ŋɔli me Mawu le dza va aɖiɖi yeƒe fiaɖuƒea ɖe anyi. Et les faits, les choses annoncées, hein, aux prophètes et annoncées à ce roi, et donc connues de tous les hommes, ces choses ont été accomplies à la lettre. Eye enu yiwo Mawu ɖe ɖe go ɖe gbeƒã eye wòɖe gbeƒãe ne efia ŋutɔ gɔ hã la, wole eme vam ɖeka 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 ɖeka. Elles se sont toutes accomplies quand le Christ était venu. Eye wo katã wokpɔ eme vava le esime Kristo va. Et à sa venue, Rome dominait le monde jusqu'à Jérusalem. Eye le Yesu be vava ŋɔlia, Romatɔwo le ɖu xexea katã dzi kaka yi ɖe Yerusalem tɔ gɔ hã. Et je vous ai annoncé le vendredi la dimension où le Ponce Pilate parlait à Jésus. Donc tu es un roi? Oui, c'est toi qui le dis ou bien c'est les autres qui te l'ont dit. Oui, Jésus est le roi. Il est le roi des Juifs. Il est le roi de ce royaume qui est invisible mais qui est réel, qui est là. Ŋtsɔ va yia, me to asi ƒo nu tso ale yi ke nyaƒoƒo se nɔ Yesu gba kple Pilato dome eye wònɔ ebiɔm se bena ɖe ewoe nye efia Yudatɔwo be fia eye wònɔ enu ɖem na ya ma gblɔ bena ewoe gblɔe gake vɔ la eɖe eme nɛ gblɔ bena Mon royaume n'est pas de ce monde. Bena yebe fiaɖuƒea menye xixe sia me tɔ o. Son royaume n'est dans aucun ordre géographique. Eye yebe fiaɖuƒe Kristo be fiaɖuƒea la womakpɔ gota ƒe ezeze me nɔnɔmetata ɖeke nɛ o. Et les identifications charnelles, physiques, matérielles de tous les autres royaumes, ce royaume est étiqueté différemment. Eye zezeme yi ke nɔ gota ƒe efiaɖuƒewo sia mele eya ma si o kake vɔ la zezeme bu kura ye le eya ma si. Les caractéristiques de ce royaume. Dzesidede yiwo le La fiaɖuƒe ma ŋutia. nature des sujets de ce royaume. Dzɔdzɔme yi ke le ame yiwo le fiaɖuƒe ma me sia. La vie qui anime ceux qui sont dans ce Agbe royaume. yi ke le ame yiwo le fiaɖuƒe ma me sia. Cette vie-là, elle est différente. Agbe ma le tɔxɛ. Et le Dieu des cieux est debout. Eye Mawu dziƒoʋĩtɔ la le afɔte ele tsitre. Et il bâtit son royaume Eye wòtu ye wòɖo yebe fiaɖuƒe dans anyi son Fils Jésus-Christ. Le evia Yesu Kristo me. Venez, venez à lui. Be miva miva eya ma gbɔ. Aujourd'hui encore, il a les bras ouverts. Eʋu yebe asiwo. Il est proche de toi là où tu es. Etsɔ ɖe gbɔwò afi ɖe sia ɖe ke nèle. Parce qu'il couvre toutes choses. Elabena eɖo kpo eɖo baba ɖe nu sia nu dzi. Il est partout à la fois. Ele afi sia fi le ɣeyiɣiwo katã. Tu n'as pas besoin de monter encore sur la montagne O megahiã be ayi to ɖe dzi o. Ou d'aller dans le temple à Jérusalem. Bena nayi kaka Yerusalem le gbedoxɔa me o. Non. Ao, ao. Même si nous t'annonçons le calvaire, Ɛ nenyi be mi le gbeƒã ɖem Calvary no wa. Le calvaire n'est plus un calvaire physique. Ɛ Calvary sia menye gotagome ye o. Mais Jésus est sur le trône. Evɔ Aƒetɔ Yesu Kristo le Il est fiazia sur le dzi. Trône comme un agneau immolé. Ele fiazia dzi abe alẽvi si wowu ene. Il est le lion de la tribu de Judas. Eye nye Yuda ƒe e, fiaɖuƒea ƒe e, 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 ŋusẽtɔ. Il draine sa royauté vers les peuples et les nations. Eye wòkeke yeƒe fiaɖuƒea ɖe edukɔwo katã dzi. Il t'appelle à venir vers lui Eye wòle wò yɔm bena ne nàva ye gbɔ. Pour que tu reçoives de lui le droit d'être fils. Ale bena nàxɔ evinyenye ƒe dzena. La vie qui va couler du trône. Bena agbe yi ke aɖiɖi asra tso efiaɖuƒe asra tso fiazikpui ma dzia. Si c'est Dieu, le créateur du premier monde, Nenyi be Mawu yi ke nye xixe gbãtɔa ƒe ɖoɖo ɖola yea. Si nous sommes d'accord qu'il est le Dieu créateur de tout ce que nous voyons, Eye nenyi be míeda asi ɖe dzi be eye nye nu ame yi ke wɔ nuwo katã la nu ko mi le kpɔa. Alors s'il nous annonce le monde nouveau qu'il a créé, nous devons le recevoir. Eye nenyi be ame ma ke gale ɖe gbeƒã xixe yeye yi ke ya ŋutɔ ɖoa ŋutia kan mi ɖo la xɔe se. Car le Christ est établi souverain sacrificateur des biens à venir. Elabena Yesu Kristo ye woɖo anyi abe nunɔla gã ne enu nyui yiwo le ŋkɔ la va me. Ce n'est pas de ce monde. Menye xixe sia me tɔ o. Si c'est pour ce monde Nenye be xixe ya me tɔ yea. Qu'il est le sauveur, Bena yeaɖe xixe ya ya. Qu'il est le sacrificateur, Bena yeanye nunɔla gã. Si c'est dans ce monde qu'il vient établir son royaume, Nenye be xixe anyigba ya dzi wòava ɖo yeƒe fiaɖuƒe anyi lea. Il serait resté dans le monde. Ah, ke anɔ xixea me ma dzo. Bien-aimé, Lɔlɔ̃tɔwo. Le monde spirituel Gbɔgbɔ xixea. Qui tient les rênes du règne des hommes Yi ke lé amegbetɔwo ƒe efiaɖuɖu ɖe asia. Dans tous les peuples, Satan exerce sa domination. Le dukɔwo katã me abosanwo le ɖu nu sia nu dzi. Dans tous les peuples, parmi tous les peuples, la chair, les hommes exercent leur pouvoir. Eye le dukɔwo katã dome le xixea be akpa ɖe sia ɖe la ŋutilã le ɖe yebe ŋusẽ ɖe go. Mais il y a un royaume Vɔ la fiaɖuƒe ɖe li. Dans lequel Dieu exerce et Dieu seul exerce son autorité. Eye Mawu ɖeka ye Mawu ɖeka hɔn koe le ɖe yeƒe ŋusẽ ɖe go. Tu peux l'écouter maintenant et faire fi. Ɛ ase fifi eye aɖe to dzo le egbɔ. Vous dites que, oh, mais ces choses qu'on annonce depuis là, ça ne vient pas. Ɛ nu yawo wogblɔna wo xoxo gake vɔa meva nam o. Mais nous vous assurons de la manifestation prochaine et sans délai de ce royaume ici sur terre. Eye gake vɔ la míedzi bena míaka ɖe dzi aɖe gbeƒãe na mi bena fiaɖuƒe sia eve me ye wòle dza ve me kpuie le anyigba ya dzi. Parce que de plusieurs manières, Dieu a encore annoncé ce royaume. Elabena to nɔnɔme vovovowo mea Mawu gaɖe gbeƒã fiaɖuƒe sia. Daniel lui-même a reçu une vision claire de la manifestation du royaume. Eye Daniel ŋutɔ la exɔ ɖeɖefia tɔxɛ ku ɖe leke ƒe fiaɖuƒea ƒe ɖeɖe ɖe go ŋuti. Et après la montée du Seigneur, Le esime aƒetɔ la wokɔe dzo voa. Après qu'il ait accompli le salut de l'humanité, Le esime wòwu amewo katã be ɖeɖekpɔkpɔ nu nyuie vɔ la. Il a confié cette autorité aux 12. Etsɔ ɛ, atsɛkpakpa ya na ame wuieveawo Il nusrɔ̃la veut que wuieveawo. Toi qui nous écoutes, toi aussi, tu reçoives le transfert de cette autorité. Eye wòle dzidzim bena wò si le míaƒe ŋkɔ semawo hã naxɔ atsɛkpakpa ŋusẽ ya. Afin que tu détiennes le droit de citoyenneté dans ce royaume. Ale bena wò hã nakpɔ dumevinyenye be dzenyagba kple ye be ŋusẽ le fiaɖuƒe ma me. Nul ne peut entrer dans le royaume Ame ɖeke mate yi ɖe fiaɖuƒe s'il ma me ne naît de nouveau, nenyi be womedzi yeye o. S'il ne renaît une nouvelle naissance. Nenyi be wometrɔe dzi dzidzi yeye tso esi o. Ça montre que c'est un autre monde. Eya ɖe fia bena edu bubu ye, fiaɖuƒe bubu ye. Pour y avoir accès, Kafi age ɖe mea, il faut que tu sois encore traité de manière à être réformé, à renaître. Ele bena woatrɔ asi tso ŋuti, woawɔ dɔ tɔxɛ tso ŋuti ale bena nakpɔ gbugbɔ gadzi. Cette naissance n'est donc pas physique, n'est pas charnelle. Eye dzidzi ya menye gotagome enu yi ke ŋku la kpɔ ƒe nɔnɔme ye o. Ce n'est pas une entrée dans une congrégation, une dénomination. Menye subɔsubɔ ha ƒoƒu ɖe me yiyi ye o. Dans ces dénominations, dans toutes ces religions, les gens sont faits même esclaves, captifs. Eye le subɔsubɔ ƒe vovovo yawoa, ewɔe be ame gbogbotɔwoa wozu kluviwo. Mais le royaume de Dieu, le royaume que le Seigneur a établi, c'est un royaume qui libère les esprits. Vɔ gake vɔ la, Mawu ƒe fiaɖuƒe yi ke wòɖo anyia, enye fiaɖuƒe ɖe yi ke eɖena ga amewo. Ton esprit est renouvelé et libéré pour entrer dans la présence de Dieu et librement communiquer avec le Dieu des cieux. Dieu devient ton père et toi aussi, tu deviens son enfant. Eye wò gbɔgbɔ la woaɖe ge bena ne ege ɖe fiaɖuƒe ma mea, Mawu anye wò Mawu ye wò hã nye vi na yama. C'est la relation que Dieu veut établir avec les hommes, où que tu sois, quel que soit le bord religieux ou le bord culturel, social, d'où tu sors. Eye kadede sia ye Mawu dzi be yeaɖo anyi le wò ame ƒomevi ɖe sia ɖe subɔsubɔ yewo ame kake kɔkɔme kake le asiwò yeaɖo leke ƒe kadedea le ewò kpakple ye dome. C'est cette bonne nouvelle qu'il nous a chargé d'annoncer au peuple. Esia nye nyanyui yi ke Aƒetɔ la de asi na mi be mía aɖe gbeƒã ne dukɔwo. Tous les royaumes peuvent connaître des frictions, des conflits, des divisions, mais ce royaume est unique et a harmonieusement bâti. Eye fiaɖuƒewo ate ŋu kpɔ tsakatsaka kpakple hetsikã vovovowo ya, gake vɔ la fiaɖuƒe ya ya woɖoe anyi vavã, woɖoe anyi tɔxɛ. Des royaumes peuvent connaître des successions et des rois vont monter, mais ce royaume a un seul roi, ce roi éternel, Jésus-Christ. Eye fiaɖuƒewo ate ŋu kpɔ fia vovovowo ya, gake vɔ la fiaɖuƒe sia ya fia yi ke le edzi yi ke nye Yesu Kristoa, ɖɔliɖɔli mele eŋuti o. Nous allons continuer dans les prochaines émissions à parler de la nature de ce royaume et de la manière dont ce royaume vit et se déploie dans des plus grandes dimensions et avec détail. Eye le ɣeyiɣiwo le ŋkɔ gbana, mía awɔ ŋuti dɔ aƒo nu nyuie ku ɖe fiaɖuƒe ya ƒe agbe, yeƒe dzɔdzɔme, yeƒe zezeme katã ŋuti. La nouvelle alliance Nubabla yeyea nous introduit dans le royaume. De mi tome alo kɔ mi de fiaɖuƒe ya me. Et nous avons contact et connaissance avec Dieu. Eye le ema mea, míeɖo kadede kplikpa kpakple Mawu. Et cette connaissance est donnée au plus petit comme au plus grand. Eye sidzedze sia wotsɔe ne amegãxowo kpakple ɖeviwo gɔ̃ hã. Le plus petit, ça veut dire les gens qui sont insignifiants ou que nous considérons comme insignifiants. Les plus grands, ceux qui sont nobles, ceux qui pensent qu'ils sont à un niveau donné, ce royaume, Dieu le met à la disposition de tout le monde. Ɖevia ye nye ame yi ke míate ŋu gblɔ bena mele ɖeke me o, womakpɔe ɖe ɖeke me o. Eye amegãwoa, woawoe nye ame yiwo bubu tɔxɛ le woa ŋuti. Eye fiaɖuƒe ya wotsɔe ne ame yiwo katã. Nous ouvrons l'antenne. Míele eka ʋum. Vous pouvez nous appeler sur le 92 03 60 31 ou le 97 24 26 26. Pour des questions ou pour des éclaircissements. Et pour des Ye éclaircissements. mie le ka ʋum ne etoɖolawo katã bena woate ma ayɔ mi le 96019301 alo woagayɔ mi le 96964440 le enuƒomɔa dzi. Vous pouvez appeler sur WhatsApp. Le WhatsApp, c'est le WhatsApp du numéro 97 24 26 26. Eye míaƒe WhatsApp ƒe nɔmba ye nye nɔmba ka 9696404161 o taflatse míagatrɔ yɔe ke 9696404161. C'est sur antenne. Le WhatsApp, c'est 97 24 26 26. Yo le radio alo le nuƒomɔa dzia WhatsApp ƒe nɔmba yi ke dzi miakpɔ mi lea ye nye 9696404161. Hors antenne, vous pouvez nous joindre sur le 96 84 03 03. Eye le kagodoa miate ŋu ke ɖe mía ŋuti le 9696404361. Le royaume de Dieu est venu vers vous. Mawu ƒe fiaɖuƒe la va mia gbɔ. Dieu donne accès à son royaume. Mawu ɖe mɔ le yeƒe fiaɖuƒea ŋuti. Et la vie du royaume, Eye fiaɖuƒea me ƒe agbe. Dieu la communique. Mawu tsɔe le na. Et il veut te la communiquer. Eye wòdzi be yeatsɔe na wò. La puissance qui agit dans l'œuvre de sa croix, cette puissance est à toi. Ŋusẽ yi ke le ɖeɖem ɖe go to atitsoga ŋu dɔa mea ŋusẽ sia nye wò hã tɔwò. Vous savez, la puissance de Dieu n'a pas de limite. Minya Mawu ƒe ŋusẽa liƒo mele esi o. Tu n'as pas besoin physiquement que quelqu'un vienne à toi avant que tu n'expérimentes cette puissance. Eye mehiã be ame ɖe nava le gota gome hafi na kpɔ gome le ŋusẽ sia me o. Mais si tu élèves ton cœur vers Dieu, Vɔ la ne edo wu wò dzi ɖe ne Mawua là où tu es maintenant, afi ɖe sia ɖe ke le dis fifia. oui, tu t'es souvenu de moi et tu m'as recueilli dans cette œuvre de la croix, je l'accepte. Le Dieu des cieux va honorer sa parole. Eye ne ede dzesi bena o aƒetɔ eƒo nu ye mede dzesi be eva nye hã gbɔnye ye etrɔ wò dzi ɖe yama ŋutia Mawu ado bubu yeƒe ŋkɔ le agbewò me. Dieu vous assure, il est fidèle à ses promesses. Ema ka ɖe dzi na mi bena enye nuteƒewɔla le yeƒe ŋugbedodowo C'est me. Dieu qui appelle les hommes Mawue le amewo katã yɔm en Jésus-Christ le Yesu Kristo me pour leur accorder sa paix. Bena ya aɖe asi le yeƒe ŋutifafa ŋuti na wo. Pour que tu retrouves la liberté dans ton esprit. Ale bena nakpɔ vovo le wò gbɔgbɔ me. Si jadis tu étais en proie à des manifestations d'esprits sorciers, d'esprits démoniaques, ténébreux, maintenant tu es dégagé de toutes ces manifestations. Eye nenyi be va yia enye ame yi ke le adzewo gbɔgbɔmakɔwo be kluvi abosam be kluvinyenye tea Mawu le wɔ yɔyɔ na wò fifi bena ne nage ɖe yi be fiaɖuƒea me bena kpɔ vovo tso numawo katã me. Dieu vient réconcilier ton âme avec lui-même. Mawu va eye wòlé avu le wò luʋɔ kpakple ya ŋutɔ dome. Pour que toi et Dieu, vous deveniez un. Ale be wò kple Mawua miazu ɖeka. Qu'il n'y ait plus de séparation entre toi et Dieu. Ale bena mama manɔ ewò kple Mawu dome o. Et c'est ça la nouvelle alliance. Esiae nye nubabla Car yeyea. Dieu a résolu et a décrété de pardonner aux hommes leurs iniquités et de ne plus jamais s'en souvenir. Elabena Mawu tso nya me bena yeatsɔ amewo katã ƒe enuvɔ ake wo bena yemagaɖo ŋku wo dzi ke o. Et c'est par le pardon des péchés qu'il peut maintenant entrer en contact avec chacun de nous. Eye to nuvɔ be kekemea Mawu ato eme age ɖe kadede me kple ame sia ame. Et son esprit est disposé à confirmer sa promesse et sa parole dans la vie de tous ceux qui entendent sa voix. Eye yeƒe gbɔgbɔ le gbesɔsɔe bena ya aɖo kpe yeƒe enya dzi na ame yiwo katã le to ɖom enya siawo. Le Seigneur Jésus-Christ Aƒetɔ Yesu Kristo ne vient pas nous donner des miettes. Meva be yeatsɔ enukuiwo ana mí o. Non, il vient nous donner quelque chose, la vie qui, lorsqu'elle entre en action en nous, elle est pleine et elle nous conduit à une liberté définitive et totale. Eye wòva be yeatsɔ agbe blibo ana eye agbe sia ƒe ezɔ ɖeɖe mea míakpɔ egaɖeɖe alo vovo ɖokuisi ni nɔnɔ blibo. Nous ne venons pas vous appeler et vous attirer vers nous. Nous vous attirons vers le Seigneur. Mi meva bena míahe mi va ne míawo ɖokuiwo o, ke boŋ la míahe mi va ne Aƒetɔ la. Oui, vous pouvez vous joindre à nous pour plus d'explications, pour plus de compréhension, afin de commencer à vivre et à voir cette vie se déployer en vous. Nous croyons que le même esprit qui a travaillé au temps des apôtres appelle l'Église sur le fondement des apôtres et des prophètes. Mi dzi be mía aka ɖe dzi na mi bena miate ŋu to kaƒomɔwo dzi age ɖe mía dzi hena ne numekɔkɔ vovovowo kple susu bena miwo hã miakpɔ gome le agbe sia me, agbe sia yi ke Mawu to apɔstolowo dzi ɖo kpe dzi va yi. Et cette vie est à chacun de vous. Eye agbe sia woɖoe anyi na miawo katã. Cette relation et cette communion entre Dieu et nos cœurs, notre esprit, cela vous est transféré et Dieu veut vous voir dans cette communion avec lui. Eye kadede sia Mawu ɖe mɔ le ŋuti na ewo kpakple nye eye Mawu le dzidzim bena yeakpɔ ewo kple nye le kadede sia me. Dieu veut ton entrée dans son royaume Mawu le aujourd'hui. dzidzim bena nage ɖe yiƒe fiaɖuƒea me egbegbe. Afin que tu respires sa paix et que tu vives sous sa protection. Ale bena ne ate ŋu nɔ yeƒe ŋutifafa ƒe agbe eye anɔ yeƒe ŋusẽ ƒe kpɔkplɔ te. Les temps qui s'annoncent sont encore plus dangereux et ils deviendront de plus en plus dangereux. Mais ceux qui sont sous la bannière de la croix sont recueillis en Dieu et ils sont en toute sécurité. Eye eyi siwo me mi le kpakple eyi siwo ava, wole gbeƒã ɖem enuawo be sesẽ. Vɔ la le yeƒe fiaɖuƒea me le atitsoga be aƒlaga tea, dedienɔnɔ li ne ame yiwo anɔ teƒe ma. Déjà dans le psaume 91, là, Moïse parlait de la protection que nous pouvons trouver sous l'ombre du Tout-Puissant. Eye le Salomo ƒe agbalẽ tabla si ɖeke vɔ ɖekea mea, David nɔ nu ƒom ku ɖe dedienɔnɔ yi ke le Mawu mea ŋuti. Et sous l'ombre du Tout-Puissant, nous sommes recueillis en toute sécurité. Le ŋusẽwo katã tɔ be vɔvɔli tea, woxɔ mí le dedienɔnɔ blibo me. Que ce soit les forces qui agissent en plein jour ou celles qui agissent la nuit contre la vie de l'homme, que ce soit les maladies de toutes sortes, nous sommes sous sa protection. Meka ne ŋusẽ yiwo le zɔ ɖe ŋkeke alo zã alo dɔléle o, le ema me mí kpɔtɔ le Mawu ƒe ŋusẽ be vɔvɔli te. La parole que vous écoutez, elle contient la puissance qui va apporter la liberté, la délivrance à chacun de vous. Eye enya yi ke sem mi nyanyui sem miele la, atsɔ ŋusẽ ade mia me. Vous êtes bénis. Woyra mi. Vous pouvez nous joindre hors antenne sur le numéro 96 84 03 03. Eye miate ŋu ke ɖe mía ŋuti le kagodo le nɔba alɔfa si ɖeke blade blanyi vɔ ne ɖeke o etɔ̃ ɖeke o tɔ̃. Et nous vous retrouvons le vendredi prochain à 23 heures. Eye mía gado go kpakple mi, fi ɖa yi gbana be, zã gawoe ɖeke me. Vous êtes bénis. O yira mi. Bye bye. Bye bye. Devant l'agneau immolé et le sang versé pour moi, tous les anges de sa sainte.